Oke, siap kali, Mbak. Ya. Jadi, iate tongkonan Maruangi, ia ade' tu umbangunni ade', kuade', Lintong. Na dadi to pitu sambali Maruangi, dadi tu Patora male lumika nina, dadi tu Barani male songalo matampu', dadi tu Tumbo, dadi tu Matarang, dadi tu Songlo, dadi tu Tandiai, piramo to, pitu male. Tandailu, pitu to. Na iatu natoena diona nene'na muane te, diona ambe' da'dua. Napokada to mangoso inna dolo kumua, na tu diona Lai' Tumbo, na tu diona Matarang. Sama satu kere kapang. Iyo. Pa namadongi, pai laku bungkara pamo tara, namadongi kupasa, namadongi upu sama babusa kanoya. Laku pokada bo'bo' bang, mate madongi. Iatu laku patara osso dolo, diona Lai' Tumbo. Lai' Tumbo sibali Padidi na dadi tu Maluangan. Maluangan male sibali Sarimbanna na dadi to tallu. Dadi Rakke, dadi Paimba, dadi Malepong. Rakke male sibali Lai' Manangnga lau Rante Lalong, iamo male bangun Bano Podo Saruran to ba'tu dikua Saruran Tuo, Sariran Tuo. Na dadi tau tallu, dadi Tandi, dadi Palawak, dadi Kurang, Kurang. Iate laku patarru, iate Tandi male 20 tondok, do bangsa Saruran. Na dadi tu tau annan, dadi Bonda, dadi Dating, dadi Dote, dadi Dandare, dadi Buli, ia na sikonampo Kesing to. Dadi Lai' Tanggulung. Iate Dating ia laku patarru, Dating male sibali Lai', sibali Kunna, do baru Gajongan. To iti siapa Pak Dito, to nani nane Edi do, baru Gajongan. Jadi Dating sibali Kunna, na dadi Sandalawa. Iate Sandalawa tamanang ade'. Banuanna to Tobanga. Dadi Kala, tamana duka, dadi Daunna, dadi Palangi, dadi Sombo ba'tu Ne' Ranggo, dadi Banne Rante, Daunna, sibali Kalando daya Patongai, Patongai Dawate, na dadi tu Lai' Tokko, na dadi tu Lai' Bode. Iate Lai' Bode, anakna duka Daunna sola Kalando to. Iamo tu batina to, iate jane sampe Saruang Sangarapu do, tu Bode. Namane Lai' Tokko, sibali Sirra, do Toasa Polindonga, na dadi tau lima, dadi Lai' Mada, dadi Palele, iate Palele to sia ambe'ku, to mate sia ambe'ku Pandu do Masoka, anu, Matoso. Dadi Mantung, na to sia Ne' Jaya sola ambe'ku Ne'. Lai' Mada sibali Rande. Na dadi to da'dua. Dadi Bosa, dadi Turu. Iate tujo Ida, Ida. Tadi, tadi. La'duk, pa biasa dikua Yunus La'duk. Sulu'ki dao mai Pipi to, na dadi lolota ba'tu sanna, o, Ne' Ari to, na dadi Lai Bira, ya Bira, ya mo dipau Ne' Usuran to, Ne' Usu, na dadi Ne' Peki to, kusanga Yo, kurre sumanga'. Terus, kukondongi mati Gampo. Gampo na, gampo na sakit mari kukenal. So, itu, ya, Gampo, ba'tu Ne' Rungu. Ya, belanna situ pokokna mabusa mo kadoya dadi tae'mo na masero kutiro. Lai Sariong ba'tu dikua Marta Pabita. Ya, Lai Sariong ba'tu dikua Marta Pabita. Ne' Fitri to. Na dadi denpa tu kutiromo, kulambi'mo, disanga Bato, kelas 1 SMP na dolo male madikka. Pa nasanga to kua tumangi' tu rara buku kita na disa'bu. Ya. Dadi Bato, dadi Luka ba'tu Lukas Pabita. Ye, ye to. Dadi adingku kukua mamo Lai Sambi ba'tu Ne' Rama. Yo. Lona nasikkena ke kulai-lai, adingku sia. Mapenduan La'duk sibali Lai Mule, joto induk, joto lua, na dadi tu tau tallu. Dadi Lai Annang pako, masai kidaka to na mapulu, pirang pulo to kidaka jolo Malaysia, tae' kita de kumua bagian Malaysia apa tu nani. Jadi jolo Malaysia to, tu Lai Annang. Na dadi Matiu ba'tu Bapak Jepli, deser kende tu. Yo, den le. Deser, den la siselu. Yo, na dadi tu Lai Ana, pako mendolo lama duka poto, yang bisa sia anakna disanga Nopi. Jadi ya tu Lai Ana, bisa anak batinna disanga Nopi, bai tae' narampo, tae' kapang sempat narampo. Iya, tu Nopi. Iya. Iya te pasang nina, mbai tahun bukan itu, sebenarnya mbai koyo mela, te pasang pamita, mbai la, iya mela, usaha itu ya. Anak-anak berada kok. Iya, anak-anak dia. Iya. Anak-anak pasang. Bukan apa. Orang aku pada kami. Iya. Iya. Denpa tu pangasso'na adingku Ne' Gaina ba'tu Papa Armin, na anu, anu, panako pokada bangmi. Iya de' tu to lima do Sembang, pitu iya de'na. Iyo. Ye, den tu disanga Osing. Tamanang to, Osing. Gaya wali pasikonan Elisa to, dikua Ne' Osing. Bai na sola Lisa. Ya. Yo, Osing. Na den tu disanga Kamma. Tamanang duka de' to dadi pitu sulu tu nene'ta do Sembang nina. Yo, saya pokadanna dadi kusi to. Iya. Iya. Nah. Dong Lua', dong to tiro bale de' tu dong Lua'. Na male bangun potong ele. Terus to, se to potong ko se sulu ko di pelolong. Yo. Mataram sibali dong Lua'. Na dadi tau 14 ni, na pata kilala nasang pako kar matumbang kar bang tuan. Dadi Ne' Doya, male di Lompong. Dadi Ne' Tonga, male rekke Ne' Tampan. Dadi Ne' Sawa, lu tama Ne' Tallung Limbu. Dadi Kurapak. Bat, dikupang po, to pasura' nakua lu lak Sendana, ba'tu Sendana, umba mati na buda Sendana. Jadi, nadadi tu toding. Takua natoe, ia tu dong, anu, natoe sambe'ku to mate dika sambe'ku sampe todo, anu, sampe todo lau, anu, sola sia Pong Seri jo, anu, kadi desa tu adingku moi, anu, ke Manopua. Nadadi Ne' Pali, lu rokko Randanan. Nadadi Ne' Talungkun, lu rokko To Uru. Dadi Ne' Bawan, lu rokko To Lemo. Dadi Ne' Tiu, lu rokko duka To Lemo. Nadadi Rura, nadadi Sendana. Tanggapan kan 10, dia pemisi apa tahu kali. Nah, itu la pakarru daun rura. Daun rura sipali pakaban damai tongkonan Rante. Dadi to da'dua, dadi Idung, dadi Banne Rante. Gayudian tongkonan, lako tongkonan Awa tu Banne Rante. Mane taru Idung sipali tangdiai dumai Parada, nadadi tau pitu. Dadi Ne' Palumai, nate to mate, udah bisa timang sola nasangi, dadi Tiku Lamba, sia, nate sia, to mate lembe kune sampe sauran CS. Dadi Domanik, nato sia paken sende tu sola sia beke de pakar mito tu Domanik. Nadadi tu Sandalele, nadadi Ne' Palampin, nadadi Parantean, nadadi Bote. Iatu Parantean sia Ne' Rano CS. Daya ato sia to sarapu to done Balibi. Iate Bote. Iamo nato sia Minggu sambali Tamompare to. Ya. Na iatu lako salu Sandalele, Sandalele tu sipali Pakurra, sipali Megarappa-rappa, nadadi tau a'pa'. Dadi Palundu, buda pating cuma sia takutandai Pak Nemerana tu, tulu ku Pongpirna, sia Pongpirna to, tolasa setengah mangkuk ya, dari Palundu. Ya. Nadadi tu Sapatta, nate tu to mate sia Mamarante ba'tu Ne' Rugaya daya Seko. Nadadi tu Kalando, nadadi tu Sarampak, oh, lurukka Ne' Sipi tu, na, de na sarukia tu keluarga Ne' Sipi. Mane Kalando male sipali donna, iamo te anak nadating jo sola kunna jo Baruga, ina tu donna. Na dadi tu Lai Tokko, na dadi tu Bode, na kusanga, mangkadasa rampo mina to pastamu mo, batina Mataram tu, batina Lai Tumbo. Jadi kusanga bai mangka mo kupokada rokko to sekarunga rokko ina to, na bapa kulan tole, kusanga bai rampo mo de to, na lako parampo lako anakna te to, anggo pa nakoda ko poton kami. Tu pasang mina, tu sibalian tu pasang, nadadi te anakna te mate. Pa nakoda ko poton kami to. Ko biar ka patung atau dio na penene na muane sola ne, na bene dio Indo. Barka sisi. Kutawarkan to. Kupe pa abang te saba tangga aduk lo. Iya. Kurang semangat. Na den ko tang situ to, tang nadako potong para dipogar melo na aku masalah indokna. tabe' lako kita sola nasang, apa ditiro te situasi tena, apa mentamba tu tiro misa setengah. Jadi kenna la pakondi-kondi bangmo, la pokada. Iate lagi waktu perlu tanete. Jadi iatu pembahasan itu lau bersama Riwa lo mai to Uru, sibali kandi lele. Iamo pembahasan itu. Nadadi tu Koleto. Nadadi tu Patanang, sampe kuni Pito. Nadadi tu Riawan. Iatu Koleto, kono mitande sola nasang to, kumua, kita sola nasang to. Apa ianna la direka nasang te, pira la kuranna. Jadi, iatu la kupakeana, iamo tu dai Riwa. Riwa sibali tama jong ito lima jongan, nadadi tambai pitu. Dadi Amping, Sopan Koto. Dadi Pangserre, Rongtendu. Dadi Tandilawa, Uleke Reke to Bulo. Dadi Dopia, Kororo Banua. Dadi Loboran, iamo lu rokko la'bo to, tae' tandai kumua, napatela kata yolu, umbar kasusi, na tamu tandai. Ya, iate la kupakeana, Amping, male sibali aga so banua. Nah, bangun itu banua. Dadi Tawapa. Dadi Karissi, dadi Amburang, dadi Ne' Mandi, dadi Buddha. Iate la kupakeana rokko, Ne' Mandi. Ne' Mandi male sibali Leamo liang matande, pama'minanga duka tonakna. Coba iate, Ne' Mandi, pentallun duka mendako. Iatu narede sambali, Pabesa, Pabesa. Bisa, oh, indo to. Bisa pamendako to tu Ne' Mandi. Bisa sare tu sibalian. Nadadi tu Balisa. Patallunna. Io tu la kutole la kupakeana. Ne' Mandi mai lako randana sibali Tero. Nadadi tu Bumbu. Misa dia anak to. Bumbu male sibali Mangende, nadadi tu Saleko, nadadi tu Lesendeng. Nadua anak to. Iatu Saleko, male sibali Ne' Lobo. Nadadi tu Karre, nadadi tu Ne' Koro, dadi Ne' Lontong. Dadi Ne' Rindi. Dadi Tandi. Apa, 10 apa masuru? Tu anakna Saleko. Oh, iatu isana Saleko, saba' meta mitanda iamo Ne' Makambang tu Saleko. Iamo to tu anunna Ne' Makambang, sanga to anu to, tu isana Saleko. Ya, namane Salu, namane Salama, namane iate to Rakyat. Saba' iate to dolo kan disanga siulu' nasang itu sebenarnya anak tampak aja mai kale to. Itu mate. Tapi iatu la kutolong ko kianak to. To. Kakakku di Sareong, na dadi tu to mama dao. Oh ya dolo te dao. Yo, ko bisa pakai kita tadi ya ni. Ya. Lotong, Lai Sareong, Bato, namane duka. Sambil kapa tu dina. Ya. Itu punya cuma mandanga. Jadi kusanga tidak bilang pasiam to. Oh. Nah, pokoknya anakku ina nakua, ko nakua orang kukade nakua tu jona pasang to, kukua ko, tadu kada menjadi masalah. Mipito kumua anakku kumua, kami pokada tadu kada menjadi masalah. Oh. Kusanga Iya, bersemangat la tu disoro kami. Pa kukua duka, passura' ari te, kenna Pancasila te kapang kepala apa? Passura' ari te tu jona lai sisa. Jadi, iatu kuissanna passura' duka ri te kuissan la kubasa bang amo te. To mate do, nama doi. Limbong si dadi Tampi, na dadi Lobo', dadi Paruba, dadi Gasing, dadi Laikawa, dadi. Jadi iate losong ko Indonesia de' kune kami, saba' tolo sama. Yo, borong mata. Gombai nangi nasang tang to. Yo, sekali mi borong. Yo, mipakalolo mi rakke salai batu mirangan ni kede ni kurang. Dombolo sibali losong, na dadi Lai Kobbo. Iate ronting, iana dibu'tu dikua tumanan sibali kalua, tumanan sibali kalua. La kupataru rokko iamo te Lai Dado sibali Pandoli, na dadi Mangosa. Ini siapa tuh? Padandi, Lamba. Yo, kota be kele. Lai Sule. Yo. Yo. Sura' te kubasa. Oh, iamo tinde lippaan tinde anu. Dadi Lai Mada, dadi Lai Rade, dadi Lai Rapu, dadi Pali Tondok, Sampe Borong, dadi Lai Rura, dadi Lai Upa. Oh, iya, Lai Uma. Karua de' tau to. Oh, si Tandeng. Sia jongo te pa. Oh, iamo tinde Lai Mada to sibali Karre. Na dadi nani bu'tu te to. Te matua do, te mate do. Yo, kusanga Silambirang mo to. Na madoduko mallo, selama ibadaki. Na jomai keluarga, kikua kurre sumanga' lako kita sola nasang, lako tondok tu bengkan yattu, ini umpokada-kadai te jona kadadian, den upa' na den sitandan sola nasang pakonna ganna' arka jomo te, ko minimal den tarangi. Sampai tu mangi duka pada te mi di sana to mendo to dolota ke tae bang na di sana. Iyo, ke sana pada mo to. Mama Andi. Inde mokomi. Saba' o tae' na dikua masaipa, iamo te la ibadah mungkin. Ya, tang diaduka mungkin. Oh, iya. La susi te. Oh, te sia tu mangka napasadia tu nakua riwayat hidup. Jadi, kusanga dako'pa to. Itu pokok kusumanga' lako kita sola nasang dengan mamarmata tu wattu sia ina misorongangkanni. Ini pokade te diona nene' muian na tangganna. Itu pokok kusumanga', na iatu acara sitarru'na kisorong lako toldo. Kukua meka tabe'na rokko ria bang pamadatunta massola nasang. Makalima'na kukua meka tabe'na tamalla'na rara makamban. Ala kudandang kayang ope katabe'ku, tala endek no laku bate suke bulawan, angku bendan lante tangnga balabi tamassola nasang. Langngan lau sambungan randa deputuna te mai kamu diatangku. Citonganna mabekko'na tu la bendan do la malabi'mi massola nasang belanna denpa komi tu tomatuangku sia kupokakanna la umpokadai ba'tu la umpuleleanni te diona sitempe'na inde salu kadadian. Padolo dimi kukua tabe' tama alla'na, pole tama alla'na keluarga. Ta'ra kukuai sala, baina sala duka bangsia te la kupolulianna, apa ko susimo to, ke denni te mai sibelenganna tu disura'na ba'tu taissanna, ditanang balo' ia tu disanga sipakainga', ia mate kutole kukumpenna sala duka pute ku la kupolulianna. Pokoknya mesti kukua tabe', ia di kubarani kamu ri tomatuangku sia sulu'ku sola nasang, kumua ko tang melo, tapa ko to anu disiossoi. Na tontong bamo, tatunna tunaranni to kianu aku kua, tabe' kutole kukompenna sala duka bangsia ia te ba'tu kaliru, ta'ni ko sala. Kaliru. Ia tu nadadianni tu indo' pisangna teppa, teppa, pakenceng tau kupilih. Ya, iya to. Nadadi pabisangan, ya, namane nadadianni tu palidan, iamo sibali sia salikunna, tarukna sia manaek, lao mai nonongan. Apa siamo te? Dikowari didaka tu pembenaran. Terbaik itu nene' nanu ditampearki. Ditampearki di batu pempiramo di pululian domai. Apa nasusimo to dipengkulle sola nasang tu pasilolonganni, pasiitananni te mai paissanta te mai riningannangki. Saba' iatu sejarah ke to manarang umpokadai, nakua umpokadai, ta' nama'din dibohongi tu sejarah. Sebab siapa yang membohongi sejarah, maka sejarah itu akan menggulingkannya. Iamoto kita sonang, to nanggala sola nasang, patontong bangun, taora tasisengkean ke dipasitollongan, ko tapasitollongan ia saba' ko anunta kita sola nasang to. Anna mendadi kitamo tu sisiku kenna morongan sola nasangki'. Iyo, dadi kutole kukua, ia bangri pada bodo to. Den papale sido', susinna tu pa'basanna tu Odok, ampona sia Rare, iamo ia male sibali lai Tiboyong, kurangi iari niko male Tiboyong, saba' todomi Tiboyong. Tae' ditandai tu manassa inda sanga tonganna. Iko bangmi sibali to lai Tiboyong, te sene Sa'bu, ne Rangkang pa'gantiananna, na dadianni tu Sada, iamo male lai Lumika to, na male rokko to Palembang Kaparengngesan Rante tu sia Boboran. Dadi kusanga bai, oh, ia mangari sido' to, pokoknya te kukua tang tioso' odoke te kupokadanna. La didaka' ia tu umana yang sebenarnya, umba tongan tu susinna. Pako pantandinan nangki' dadi toro kukoi tongan misa tele, tabe' soe kita sola nasang komi kamu tomatuangku sia kita keluarga, tae' kukoi tongan, iamo tonganna te. Belum tantu na tongan te kupolulianna. Jadi, tadaka' ia sola nasang ta pakaloloi tu kita massola nasangki'. Padamo to sangalian nende' kamembokoran nende' rombe'ku kukua kurre sumanga'a lako kita mintu' sola nasang. Iyo, iato anakna sia Rare nina tallu massulu. Iamotu sia Salima pakona dite poluliammo nina to, na Lodok salau dalong matallo, na to Diata male dio toto kano misa mali Garappa, iyo. Dadi ko mallo manisa ko dadu ari dipokada nina, na kuameomi te mai pakona kita bahasa sola nasang, kona tang misabu tu nene'ta, na ko mallo rara buku, iyo. Kurre sumanga'. Oke, beres, guys. Oke, baik. Oke, pemirsa, kita jeda dulu ini. Nanti kita lanjutkan, kita mau cas alat juga dulu. Sudah lowbat ini mau pakai ibadah. Sebentar. Jadi sebentar kita lanjutkan.